Bismillahirrahmanirrahim. Question 3. Given fx equals to 3x over 2 minus x, A. Use the definition of derivative to find f prime x, and B. Find the equation of a tangent line to the function at point 1, 3. Okay. Kita tengok dulu solution for question 3A. Use the definition of derivative to find f prime x. Okay, we are given f prime x. We are given fx equals to 3x over 2 minus x. And then we want to find f prime x using the definition of derivative. Okay, so using the definition of derivative, first we need to find fx plus h. Okay, kita cari dulu fx plus h. Yang x ni kita replace dengan x plus h. So kita still ada 3 kat depan. And then x ni we replace by x plus h. Put in bracket . And then 2 minus x ni kita gantikan dengan x plus h. Letak dalam bracket. Okay. Sebab x plus h ni dia together. Alright. And then we expand first. So we have 3x plus 3h. And denominator we have 2 minus x minus h. Okay. So kalau kita guna definition of derivative, first kita tulis mula fx and then we find fx plus h. Okay. Okay, and then we use formula for definition of derivative. Okay, ni formula dia. F prime x equals to limit h approaches 0 fx plus h minus fx over h. Okay, sekarang kita ada over h di sini. Okay, oleh sebab fx yang diberi adalah fraction, so kita akan dapat fx plus h juga fraction. So kalau kita terus ganti, kita akan dapat fraction within fraction. Okay. So nampak dia macam messy. Okay. So jadi kalau kita jumpa bentuk fraction within fraction, dalam pecahan ada pecahan. So first you better tulis macam ni. Okay. F prime x equals to limit h approaches 0. Yang over h ni tulis sebagai darab 1 over h. Okay. And then darab dengan fx plus h minus fx. Okay. Supaya kita tak dapat bentuk dalam fraction ada fraction. Okay. Okay. And then we replace fx plus h dengan fx. Okay. So we have f prime x equals to limit h approaches 0 1 over h time fx plus h kita adalah 3x plus 3h over 2 minus x minus h. And then based on formula, kita ada minus here. And then tolakkan dengan fx. Fx tadi adalah 3x over 2 minus x. Okay. Okay, and then kita perlu buat apa? Kita ada fraction and then minus fraction. Okay, fraction nak tolak fraction. So first we need to standardize the denominator. Caranya macam mana? Kita darabkan kedua-dua pembawah. Tapi tak perlu expand, you just put bracket. Okay, bracket antara dua bracket ni bermaksud darab. Okay, and then yang atas perlu darabkan yang bawah macam darab silang ya. 3x ni kena darab dengan yang bawah ni. Okay. Okay, lepas tu yang atas ni kita perlu expand and simplify. Yang bawah no need to expand sebab tujuan kita ialah kita nak boleh potong h yang bawah dan h atas. Okay. Sebab kalau daripada sini, kalau kita straightforward guna direct substitution, awak akan dapat 0 over 0. Okay, yang ni akan dapat 3x, yang ni akan dapat 2 minus h.
2 minus x. So, tolak dengan function yang sama akan dapat 0. So, atas 0, bawah pun 0. Okay. Okay, jadi okay, since kita dapat bentuk 0 over 0, so kita perlu buat sampai boleh simplify. Okay. Oleh sebab yang ni no cert, no trigo, so tak perlu conjugate dan tak perlu squeezing theorem. Okay. Kalau perlu kita factorize. Kalau ataupun tujuan kita adalah untuk kita simplify H atas dengan H bawah. So that's why we no need to expand denominator. Okay, atas saja kita expand and simplify. Okay. Okay, so after we expand and simplify, so we have this. Okay, so macam mana kita dapat yang ni? Okay, first 3x ni darab dengan 2. So we have 6x. And then 3x times negative x dapat minus 3x squared. And then 3h times 2 dapat plus 6h. And then 3x times negative x dapat minus 3xh. Okay. Okay, and then yang ni pula negative 3x times 2 dapat minus 6x. And then negative 3x times negative x dapat plus 3x squared. Negative 3x darab dengan negative x dapat plus 3xh. Okay. And then kita kena simplify yang atas ni. Yang bawah tak perlu expand ya. Okay, kita simplify akhirnya dapat begini. Okay. How we get this? Okay, yang ni 6x and then minus 6x. Habis and then minus 3x and then yang ni plus 3 minus 3x squared, yang ni plus 3x squared. Habis and then yang ni negative 3xh, yang ni plus 3xh. Habis. So yang tinggal hanyalah 6h sahaja yang sebelah atas. Okay, yang bawah ni tak perlu expand. Okay. Right, next. Sebab hubungan ni darab, so we can simplify H atas ni dengan H yang bawah. Okay. Limit masih ada ya. Sebab kita belum substitute. Okay, then we have f prime x equals to limit H approaches 0. Atas ni tinggal 6, bawah no more H. Bawah kita ada 2 minus x minus H times 2 minus x. Okay, once kita dah simplify, then kita boleh guna direct substitution. We replace H equals to 0 into H ya. Jangan masuk dalam x, masuk dalam H. Sebab sini adalah H. Okay. So, after kita substitute, dapatlah 6 over 2 minus x minus 0. Gantikan H dengan 0. And then times 2 minus x. Okay. Yang ni kita substitute H equals to 0. Okay. So, once kita substitute, so no more limit. Dah tak perlu tulis limit. Okay. And then, we have f prime x equals to 6 over 2 minus x bracket and then 2 minus x bracket. Since darab dengan function yang sama, so we can write bawah dia bracket 2 minus x squared. Okay, so the final answer for f prime x using the definition of derivative equals to 6 over 2 minus x in bracket and then squared. Okay. Next, question 3b. Find the equation of a tangent line to the function at point 1, 3. Okay. Okay, from A tadi, kita dapat f prime x equals to 6 over 2 minus x in bracket squared. Okay. Okay, untuk cari equation of tangent line, bermaksud y equals to mx plus c, first we need to find m. Okay. So, kita boleh tulis at point 1, 3. Okay, kita akan dapat
M ataupun gradient equals to, kita gantikan ke dalam f prime x ni, oleh sebab yang ni kita ada koordinat x sahaja. So kita masukkan koordinat x equals to 1. Okay, sebab yang first ni adalah koordinat x. Yang 3 ni adalah untuk koordinat y. Since there is no variable y, so tak perlu masukkan 3. Okay, kita masukkan 1 sahaja. Sebab 1 ni adalah koordinat untuk x. So kita masukkan, kita akan dapat 6 over 2 minus 1 in bracket square. Okay, then after we simplify, we have 6 over 1 which is equals to 6. Okay, so ini adalah M ataupun gradient ataupun slope. Okay, oleh sebab kita nak cari tangent line, so mula-mula kena cari M dulu. M sebenarnya adalah dari f prime x tadi. Kita masukkan saja koordinat x ni ke dalam variable x. Kalau ada variable y, kita masukkan koordinat y ke dalam variable y. Okay. Alright, so lepas dah dapat M, so untuk equation of tangent line ni sebenarnya adalah straight line equation. So kita boleh masuk dalam equation of tangent line y equals to mx plus c. M kita gantikan dengan 6. Okay, so now we have y equals to 6x plus c. Okay, how to find C? So nak cari C ni, kita masukkan koordinat x kita gantikan dengan 1, y kita gantikan dengan 3. Ya, ingat ya, mula-mula yang depan ni adalah koordinat untuk x, yang kanan ni adalah koordinat untuk y. Ya, jangan tersalah masuk ya. So y kita gantikan dengan 3, x kita gantikan dengan 1. Okay, and then we have 3. Yang ni positive 6, move to left hand side jadi minus 6 equals to C. And then C equals to negative 3. Okay. Okay, kita nak cari tangent line. So equation of tangent line is y equals to 6x. Kita masukkan nilai C. C adalah negative 3. So this is equation of tangent line to the function at point 1, 3. Okay. So ni kita punya final answer untuk B. Okay. Thank you.